Шойччан лунъясӧ республикаса веськӧдлысь аддзысьліс передӧвӧйын боечьяскӧд. Владимир Уйба сетіс гуманитарнӧй кыптас да кык квадроцикл. Тайӧ сійӧ техника, мый корисны служитысьяс. Ӧти техникасӧ миян зонъяслы ньӧбис «Воркутауголь», а мӧд вылас сьӧм чукӧртісны ас вылӧ уджалысьяс. Кольӧм выльлунӧ ставсӧ ыстісны передӧвӧйӧ, а субӧтаӧ нин миян боечьяс вермисны видлыны кӧрт вӧвъяс уджын. Хочу сказать, что ещё раз ребята вот все подтверждают о том, что это очень сегодня нужная техника, потому что сегодня на передовой решает скорость очень серьёзные проблемы от БПЛА, и квадроцикл в этом смысле намного маневреннее, чем любой УАЗик. Поэтому очень важно, что эти квадроциклы сегодня будут работать в помощь нашим ребятам и, как я уже говорил, в помощь нашей будущей победы. Владимир Уйба висьталіс, мый миян боечьяс дзоньвидзаӧсь, дасьӧсь служитны, зільӧны бура. Передӧвӧйын юралысь миян землякъяслы сеталіс и республикаса канму наградаяс. Ставыс муніс кыпыда военнӧй оркестр шыяс улӧ. Себя лично и от всего правительства, от всех жителей Республики Коми выражаю вам огромную благодарность за ваш тяжёлый, но очень нужный воинский труд во имя нашей общей победы над неонацизмом. Я абсолютно уверен, что вы, как славные сыны России и малой родины Республики Коми, выполняете долг с честью, о чём ваше руководство и представило вас, ходатайствовало о вас, о награждении высокими государственными наградами Республики Коми. Носите эти награды с честью, вы их заслужили. Служу Российской Федерации, Республики Коми.